no chwng nogo phaimani. Belai belai hambai. Maharaj. Tini Maharaj bai malaini phaima khe chini Tripura haste o jotono. O jaga party phainai thanai mo party tini tongo khna kwrwi. Party to tini BJP phaikha khna BJP phaiya. Tarpore moto phaiya, moto phainai. Mo rajnitik to 5 bosor por por tongnai no. Aboni bagwi no kaisa message chini chwng dopha bai dopha chwng jemon peaceful khai tongna bagwi no ang Maharaj bai. Sir, chwng kisa kisa khnama kai, BJP ni koyekjon MLA rok Tipra Motha phai, CPM, Congress, hai khe je sorkar swnamnai hin khnama, abo jotoi kubui. Phainai BJP ni MLA rok Tipra Motha paanch choi jon phainai hin khnama, bo jotoi kubui abo. Nwng sai de ma? Mo ang saniya. Oro chwng nogo phaimani. Belai belai hambai. Maharaj. Tini Maharaj bai malaini phaima khe chini Tripura haste o jotono. O jaga party phainai thanai mo party tini tongo khna kwrwi. Party to tini BJP phaikha khna BJP phaiya. Tarpore moto phaiya, moto phainai. Mo rajnitik to 5 bosor por por tongnai no. Aboni bagwi no kaisa message chini chwng dopha bai dopha chwng jemon peaceful khai tongna bagwi no ang Maharaj bai. Sir, chwng kisa kisa khnama kai, BJP ni koyekjon MLA rok Tipra Motha phai, CPM, Congress, hai khe je sorkar swnamnai hin khnama, abo jotoi kubui. Phainai BJP ni MLA rok Tipra Motha paanch choi jon phainai hin khnama, bo jotoi kubui abo. Nwng sai de ma? Mo ang saniya.